Kula nyikule, au nyikule, ya buprofeta, au nyikule, ya kubeka sanda, au nyikule, ya bukula bani, au nyikule, kula nyikule, au nyikule, nyikule. Bamakweru ile buku ya Xikwembu le bukwini yo sungula ya Vakorinto chapter 12 avesini leyitsongo ya 28. Hlokomhaka ya yona tinyiko ta moya. Kutani valavo Xikwembu xi va vekeke kerekeni. Vo sungula vaapostolo, vavumbirhi vaprofeta, vavunharhu i vafundhisi. Kutani ku vekiwe vamasingita ni va tinyiko leti hanyisaka hi mintirho ya ku pfuna. Namuntlha ku ni mhaka, namuntlha ku vulavuriwa hi tinyiko ta moya wa Xikwembu. Tinyiko leti Xikwembu xi ngeteloko namuntlha xi nyika vanhu leswaku va tirha hi tona. Mhaka yikulukumba namuntlha i ku vuprofeta byi ta duma eka Xikwembu. Mhaka yikulukumba namuntlha i ku vafundhisi va huma eka Xikwembu. Masingita xikan'we namuntlha ni tinyiko ta ku pfuna vanhu. Xikwembu nga ku xi nga hi pfuna xi hi katekile.